video masuk, mau masuk ini. Baju ka sakuinyo, ondeh biakan dulu, urang laki kamu. Apo ko garang, apo ko garang, iyo nan tajadi. Kamalang. Awas ini. Nasib ambo. Ulah dek abang. Nan baparahangan. Awas, eh. Pado marasai balaruik-laruik, eloklah mati. Tumben urang FKMB. Sadari sabila Baru tahu sebenarnya. Baru tahu sebenarnya. Banyak lah gaya, leh. Kapan muni satitiak aia, ondeh diakan dulu, simpanlah laki. Apa makan duren? Makan duren. Sacabiak kain. Minum apa? Sacabiak kain. Alun lai sampai. Duren lagi takut. Ada jus, ada. Makan. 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 Oh, ngajak-ngajak. Dah ngecek yang baik kok, Pak. Ada dulu suka ngobrol, ya. Ngobrol, ya. Suka ngobrol. Apa dia sama sekarang? Awak tu sakan apa, Ibi? Inyo ketua kini. Ketua, ya, Pak? Ketua. Betul. Kalau ketua pun lah lamo kan kalau ketua. Sama-sama KM kan, kan? Hah? Sama-sama di KM. Di KM, FKMB samo urangnyo. Nah, urang Minang juo. Kok, lah pandai lah gitu adi tu? Hah? Lah turun. Ada perbedaan. Baik, Bi. Lah turun pangajian awak kini. Ini jadi ketua lagi ni lah, eh. Lah tinggi pangajian. Hah? Ada perbedaan. Dulu sebelum ada IKM. Sekarang masih bakawan, ya. Dia warga kita, ya kan? Masih ada kan? Baju tasangkuik. Tapi ada kasus, ada kasus. Ondeh diangkat dulu. Urang jam berapa? Iya, jam 3. Jam 3 malam. Ka apa tu, ka Apo ko garang, Mak Om? Apo ko garang? Iyo nan tajadi. Kamalang juo nasibnyo ambo. Ulah dek ambo. Nan ba